adoré par la canicule d'il y a une semaine. C'est trop beau. Même la boue, elle est jolie.
J'ai mal lu. Direction béton, Saint-Sulpice, la forêt. En direction béton aussi. Des deux côtés il va à béton, ça n'a aucun sens. Il y a le 71 apparemment. « 18h15, il est 17h58. On va attendre là, je pense.